bini siani salo bang·e manderang an·tangtangko sotaha. Sak 100-na bate manderang an·tangtangko sotaha. Aro uamangni film star MGR, bini siani somoioba bang·e manderang an·tangtangko sotaha. Aro gipin gipin dal·gipa politician-rang bini siani somoio bang·e manderang an·tangtangko sotaha. Maina uamang ka·dongani dongchachim. Uamang chanchia uamangni leader siaha. Uni gimin gimikan bon·aha. Chingko sawa dilgen, sawa chingna ka·donganiko on·gen ine chanchie uamang an·tangtangko sotaha. Indiba anga agana gita an·ching Kristianrang, Catholic-rang rasong gnanggiparang ong·a. Maina an·chingni Isol Jisu siani ja·mano chakatpilaha, chakatpilani ja·mano an·chingona re·baaha, aro da·o an·ching baksa dongenga. Uni gimin an·ching kusi ong·na nanggen aro ka·dongani on·gipa manderang ong·e janggi tangna nanggen. Neng·nikanirang an·chingona re·bagen. Sabisirang re·bagen. An·chingoni mitam sianggen. Sarang an·chingni janggi tangani iano bon·ja. An·ching Isolona sokgen aro Isol baksa donggen. Uan dal·gipa ka·dongani. Da·alo November-ni 2-gipa tario iako gisik ra·atna gita mondoli an·chingko okamenga aro ia salko on·e. Aro an·ching ma·sia an·ching ia a·gilsako, ia a·gilsakni, ia a·gilsakoni chinga man·gipa bimungrang, position-rang. Ia gimikan an·ching iano gale re·angna nanggen. An·chingoni mitam degree pass ong·giparang ong·a, mitam PG-rangko pass ong·giparang ong·a, BA, MA, MBA, BCom, MSW, PhD, iarangko gimikan an·ching bimungni ja·mano segen. Indiba an·ching ma·sia, da·o iano niode ma·sigen. Maiko an·ching nienga, RIP, rest in peace. Uan ong·gen an·chingni title. Gipin position-rang aro education quality-rang, iarang gimikan gimagen. An·chingni bimungkoba nina man·ja, RIP-ko mangmang nigen ja·mano. Uni gimin ia a·gilsakni position-ni gimin, maibarangni gimin, an·ching jajrengode, kam ka·ode, mamungba namgni dongja, ine da·alni ia dal·gipa sal an·chingko gisik ra·atenga. Aro an·ching ma·sia, siani, death iako knaode, an·chingoni mitam kan·enga. Maini a·sel an·ching kan·enga, an·ching namen tarikuja. Da·o nikenggimin an·ching ready ong·ja, re·angpilna gita, Isolona re·angpilna gita. An·ching Paulni chitio an·ching knana man·a. Anga sioba, tangoba, anga kusi ong·a. Siode anga joljol Isolona sokna man·gen. Tangode anga Isolna sakki on·e ia a·gilsako janggi tangna man·gen ine Paul aganaha. Aro rongtalgipa Francis, bia sianiko undisaba kan·jachim. Sianiko bia Sister Death ine mingaha. Sister Death angona re·babo. Maina ua death an·chingni siani an·chingko Jisuona bilna bilgnanggipa ong·a ine Francis bebera·aha. An·ching Kristian ong·e, Catholic ong·e, an·chingni bebera·aniba apsan ong·na nanggen. By chance anga siode, uan ua siani death angko Isolona joljol bilna bilgnanggipa ong·a ine positively an·ching chanchina nanggen ine da·alni sal an·chingko gisik ra·atenga. Aro apsan dake an·ching iano janggi tangmitingon an·ching sakgipinrangko dakchakgiparang ong·na nanggen, ka·sagiparang ong·na nanggen, an·tangtangko guale sakgipinrangko dakchakna, sakgipinrangna janggi tangna ready ong·giparang ong·na nanggen. Maina siani ja·mano an·ching sakgipinrangko dakchakna man·ja. Uamangna Isolo bi·na mangmang, bi·chakna mangmang an·ching bilko man·gen. Uamangko physically uamangko dakchakna bilko man·ja. Uni gimin ia a·gilsako tangmitingon an·ching sakgipinrangko dakchakna nanggen. Uamangko ka·sana nanggen. An·chingni ka·saaniko express ka·na nanggen. Aro uamangko namaona dilna nanggen. Uan an·chingni responsibility, an·ching ia a·gilsao tangmitingon. Uni gimin da·alo an·ching namen chanchina nanggen, angni janggi tangani maidakgipa ong·a. Sakgipinrangko namaona dilna, sakgipinrangko dakchakna, sakgipinrangko ka·sana, anga man·engama man·ja, man·jaode an·ching iako a·bachengna nanggen. Pilaknan Jisuna rasong.